Azure. Okay. Parang alam ko yan ah. Nasabi lang sa akin ng kaibigan ko sa Arawan. Yes, San Fernando. Azure. Parang dun din siya kumuha ng ano. 1 month pa lang po ako. Thank you, Echo. Follow niyo ako guys ah. Guys, OPK ko later guys ha. Huwag niyo akong papabayaan sa OPK ko. No po, Aaron eh. Di ako nagbibigay ng ID. Sorry guys. Next time na lang. Pag matagal-tagal na ako sa Bigo. Sinong tito? Sinong tito? Papa ko ba guys? Nasa heaven na papa ko. Sige, hingin mo dun. Puntahan mo na lang. Kalabaw, hello. Hi, Nico. Sige, hingin mo na. Awit daw. Hi, Ovi. Boom, boom, shit. May city ba dun sa langit, guys? Wala namang city sa langit. Landan nyo na ako Dragon Bubble, guys. Hi, Nico. Hi, Han. Mister ko. Hi, Sandy. Follow back po. Okay, okay, eyes. Hi, Brand. Hello. And hello. Thanks. Thank you din po. Support nyo ako guys ha. 8 p.m. Hi, Isaak. Check nyo na lang yung mga comment ni Echa guys. Hi, Pokey. Hi. Hi, 00. Thank you for the follow, da. Thank you po. Sa PK, thank you, Ice. Support nyo ako, Ice, ha. 8 p.m. guys. Hi, Stitch. G. Okay, G. Ang lakas kasi ng kalaban ko, guys. Hi, SD. Hi, chat. Sige lang, guys. Invite ka kayo. Thank you, baby love. Where are you from? I'm from Philippines. Hello, God. I'm 18 years old. Cutie. Thank you so much.